подписчиктерім осындай болғанына көп қуанам, сендерге көп-көп рахмет. Жазып отқан комментарийларыңыздың барлығын оқиым, конечно же, көрем. Көбісі барлығы даже от души жазады. Көп рахмет. И, конечно же, лайк. Лайкты ұмытпаңыздар. Сендерге көп-көп рахмет. Әдемі болып қолдап отқандарың үшін. Сендерге видеода болатын барлық затты спойлер етпей, қысқаша не болатынын айтып кетейін. Соңғы обновление растағы жаздың нағыз ощущениесін и атмосферасын беретіндей қылып әдемі қылып обновление шығарып қойыпты. Сондай типа, қысқаша айтқанда, бас билет сатып аласың. 1800 теңгеге сатып алдым соны, и осындай бізге үлкен бассейн, анандай жататын круг, сондай заттар берді. Ондай затты біз пропускать етпей, соған контент жасайық дедік. Конечно же, ол әдемі болып шықты. Оны сендерге обещать етем. Ол контентке басымыз кетіп, рейдтерді ұмытып кеткен жоқпыз. Ол да бар. Ішіндегі әдемі история болды. Бізге рейд жасағысы келген адамнан өш алдық. Мен ойымша сендерге ұнайды деген ойдамын, конечно же, видеоны до конца қарап, и әдемі өздеріңнің лайктарыңызбен и комментарияларыңызды ұмытып кетпеңдер. Сендерге тезірек айтып кетейін, қай серверде ойнап жүргенімді. Ол Фери. Мен ол сервердің 4-ші серверінде ойнаймын. Ол жақта мен көбінесе видео түсіремін и көбінесе сол жақта ойнайтын боламын. Мен бірге ойналғыңыз келсе, конечно же, IP барлығы описанияда. Күні кеше вайп болды ол жақта. Поэтому кір да мен бірге ойна. Саған промокод уже дайын тұр и өзіңнің керек затыңды ал магазиннен. Так. Қашан келсең әйтеуір автоматпен кәм немен келеді екенсің, вечно андай кәм. О. Так, еда. И медицина алайық, луг алып алайық қолға. Тауылдың арын. А, бәрін тауылдың ба? Скраб бәрін тауылдың ба? Круг. А жо, скраб фарм дейтін ма? Бола ма жүзі бе? А, болады, болады, болады. Найс. Анан қой, анан істе. Так. Мынау үшін бүйтіп отыратын, да? А, мынау. Мынау мынандай, мынау мынандай. Опа. Давай, давай. Не өкітті. Жатсығыры, жатсығыры, жатсығыры. Давай, жата, жата, зырған аппаратсың. Зырған аппаратсың. Давай, давай. Жүз, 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 жүз. Ағар, Леон, жүз аппаратыр кәді. Так, опа. Экран бұрын деген бүйтіп отыратын зат. Мынау, если че, летнее обновление деген шықты қазір. Ол мен кеше мана сатып алдым. О, мінез бар екен, прикиньте. Тірсіктерін көрсетсін. Мынаны қараңдар, мынаны қараңдар. Бұйырса осыны скрафтетеміз. И мынау деген ішіне су толтырасында су мен атасыңнандай су ататын пистолеттер білесіңдер ғой баяғыда. Осындай болды ғой да. Кімде осындай болды комментарияға жазып кетіңізші. Так, мынау бассейн үлкен. Мынау отыратын не, сосын мынандай үстіне қалай айтсам болады. Оны өздерің біліп отырсыңдар. Мынау қазір летний обновлениеден шыққан зат. Йо-майо, бұйырса осының бәрін құрастыратын боламыз енді. Вот, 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 я. Сейчас, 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 сейчас. Этрус, это гора, этрус, я гора. Так. Надо голове, надо голове. Капкара еще, беги его. Капкара, кубик, миг, надо этрус его. Жахс, надо пляжный гик. Ну, в общем, пляжный мы звулат. И мунал деген типа, андай қыздар сындырады. Көшеге шыққан сөз. Мына жақтар жақсы жер екен, негізі бар ғой. Қара, осы осы жерлерде тұра бер, скаланың қапталдарына просто тұрамыз. Нормально қара, су бар. Осы реканы өзімізге пляж қылып қапталына, жаңада не құрастырсақ болады қапталына. Өзіміздің отдых местамызды да. Басында айтқанымдай, бұл обновлениеге әдемі контент жасаймыз дедім. Поэтому осындай кішкентай көлшік таптық. Осы жаққа қарата үлкен бассейнімізбен и ана көлшіктің ішіне кругтар, ана заттарды қоятын боламыз. И осы территорияны жауып тастайтын боламыз. И оның барлығын істеу үшін жаймен-жаймен осы жаққа кибитке салып алу керек. И потом жаймен үйді салып өсе беретін боламыз. Так, в общем, үйде енді осындай қылып қойдым. Пока что да, енді кішкентай кибитка бізге. Бұйырса алдағы уақытта енді кәм сықитамыз енді. В общем, пляжный место қалайын деп отырмын ғой, осы жерде деген чисто командай отдых қой, отдых место. Басқа адамдар келді. Так, стоп, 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 стоп. Менде де сендерге де әдемі подарка дайындап қойдым. Көбісі сұрайды, ақшаны қайдан аласың, ақшаны қай жерден тез табуға болады деп. Мен сендерді қазір биномамен таныстырып жіберейін тезірек. Міне, қазір біз биномадамыз. 48,000 теңге счетта. Так, енді линияларға қарайтын болсақ, что-то линиялар қатты секірген да. Кәдімгідей үстіне астына. Менде қазір 12,000 теңге ставка де тұр. Мен ойлап отырмын, 12,000 теңге қойып 22,000 теңге суырып алғанға не жетсін да. Давайте кішкене линияны қарау жүрек. Чуть-чуть астына түскенін күтейік та. Данный момент, о, нормально секірді что-то астына. Енді осы жерден, по-моему, осы жерден ұстақ қалған дұрыс сияқты менің ойымша. Так, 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 осы жерден ұстайық ішіне. Нормально, енді бізге самый главный линия деген үстіне көтерілу керек. Сол кезде біз ұтамыз. Қазір кішкене күте тұрайық.
менің өмше көтерілді деген ойдамын. Айтпақша ұмытып кеттім ғой, промокод, промокод. Осы промокодпен кірсеңіздер сендерге деген конечно бонус береді. О-о-о-о-о-о, найс, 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 найс. Көтерілді, хорош, хорош. Ана қызыл линияға жет тезірек, тезірек. Давай, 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 давай. Самый главный, ана сары линиядан түсіп кетпесе олар. Хорош, красавчик. Найс, 22500 алдым. 58000 счетта, дәл осылай смело тиін шарларыңыз келсе, конечно же, кірінгер биномаға. Бітті де демалып кетуіне болады енді. Енді фармға кетек, не де олса бізге тас керек, ағаш керек. Ара? Че, қалай шашылады, қалай шашылады? Мен мана шашалдым сон. Эрмен, оқытай текенсін. Ааа, мен көрмі, мен көрмі? Так, има уже бірталайын шашып сапсың ғой, ё-май. Мен жау-жан аттым мен. Опа-опа. Ева, жестко качалепта станется, ой, гадин гриб. Опа, мне толтру ватрым. О, мыгын толтру валдым, прикинь, сразу капталым басып тұр. Найс, сразу жаласын енді. Так, енді оқтаймыз, оқтаймыз, оқтаймыз. Так, давай, атасын ба? Кеттік ала. Ева. Ойыншықтарымыз ойынып болғаннан кейін, енді обязательно фармить етіп қайту керек. Қарақ пара, бұйырса бізге будущий машина керек қазір. Жестко гаражға машиналар жинаймыз ғой. Біздің үйіміздің алдына машиналар көп екен қарап, ерсі соларды жүндейміз. Менде бұл видеоға паплану бұлай болды. Үйдің алдына өзімізге мини кланой құрастырғым келді. Онда үлкен қылып құрастырғым келген жоқ. Неге десеңіздер, ол көп орын алып кететін болады. Үйіміздің алды итак кішкентай. Үйіміздің барлығын сыртын қаптап, үйіміздің қапталына типа қазақ байыскен мойка. Соның ішіне өзіміздің машиналарымызды жинаймыз. И сол мойканың қапталына үлкен өзіміздің бассейнімізді қоямыз. Кто тут к нам пожаловал? Я. У нас отель строится. Уважаемый, вы с оружием? Нет, я был только в панике. Тут у нас временка и у нас мойка. Вот здесь пляжное место будет. Приходите. Отдыхать будем. Так, в общем, килл жасы та өліп қалды. Так, ұлтауайым нағаптал да қай сіне алып келдің? Кірне қа. О, мынау, кәм, самый топовый запчастар ма? Опана, опана, бұйырса деген далардың барлығын изучать етеді қазір Леон. И сосын жаймен запчастарын бәрін шығарып, кілең жұски, жұски машиналарды іздеп, кәм, өзіміздің гаражымызға тұқай беретін боламыз ғой бұйырса. Опа, бит-бит-бит, қойғамынша осылай қоя қойын енді. Не, дәл осылай болады біздің версак. Пай, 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 пай. Мына жақтарды айтайын, мына аламыз ғой қазір машинамен келіп үйсіп. Е, мына аламыз. Е, неде болса енді базара нет гараж қолды. Енді Леонда фантазия ұртып тұр екен, базара нет. Туф, біздің кланой, кішкентай кланойымыз болады енді өзімізге жетеді. Самый главный басында рейджи сақпет пезеулар болу. Менде гаражка не изучена болды. Сондықтан да чаттағы адамдардан сұрап, солардан сачелмен бабовкеге сатып олдым бір адамдан. Гаражка приобретен. Енді гаражканы изучать ету олу керек бізге. И жаймен енді мынаның бәрін гаражкеге ауыстыру керек. Ошым гаражка неге де гаражымызға да қою керек ошым. Мынандай основной просто есіктер болмайды олар деген. Сразу бір-екі сачелге кетіп қалатын зат. Поэтому гаражка безопаснее. Өзіміздің мини отеліміздің бір 70%-ынды істедік. И соны істеп жатқан кезде карга шықты. Ал каргаға обязательно бару керек, оны өздерің білесіңдер. Ол жақтан әдемі луттар и әдемі оружиялар түседі. Как раз бізде и так оружие аз еді. Леон келе жатқанда папучи коптер тауып алды, сол коптермен каргаға кеттік. Так, метка қойдым. Чинг-чинг-чинг-чинг, фиксируем, фиксируем. Мен ақтакен. Мені осы соңғы жақтарына жаусың. Секіріп жетістік. Флайхак қоқ болмасын. Хоп-хоп-хоп-хоп. Лагат етіп кетті. Йо-майы, жоск лагат. Жоск лагат етіп кетті, кәм, прикинь. Бәрін өлтір, мен астын чистейін. Ана, үшінші крейт шықпай тұрған кезде бар ғо. Кездерек, нелерді лутасит ол керек, соңғы жақтарды. Уже бір апта растқа кірмеу едім. Білініп тұр уже. Пол деген дірілдеп жатыр кәдімгідей. ЛРК-мен зорға жажимать етіп жатырмын ғой. Крейт қосамыз.
Көп видеода өздерің байқап жүрген шығарсыңдар. Осындай каргада или нефтевышка кезде біздің үйіміз не защищен болса, біреулер обязательно рейд етіп келеді. Сондай болмас үшін мен көбінесе үйге хом жасаймын да, үйді қарақпайтам. Осыда мен үйге хом жасадым да, манағы планымды орындап тастадым. Үйдің барлығын стингімен қаптап тастадым. Все, идеально вот, и на ножах кішкентай. Каза забор қылып қоям. Все, мы полный біздің территория. На жақтар бейірсе пляжный место вот. На жақтарға адимсінен үкен қылып бассейн саламыз қазір бейірсе. И на жақтарға круг, анау-мынаулар қоям қазір бейірсе. Так, в общем, бітті, ё-майо, кам. Не деген мен енді затратный болды енді. Полный тастардың барлығы кетті. Надам полностью плайкан змейка қылып, шкаф пен жалғақ қойдым, чтобы гнивать етпет пешін. Едім наң үстіне баррикада қою керек. Темір баррикадалардан қойып шығайын енді. Так. Опа, не, осыдан былайынан қоямыз. И осыдан былайынан қоямыз. Туф! Енді лестницамен мүнк тұрың шал. Чо там? Опа, крейт уже дайын тұры. Прикиньте, ууу, калаш! Ё-моё, давайте мне калаш алып алайын. Өзіңе жақпа. О, экспа, анау-мынау, куртка. Ничего, ничего. Деген, өлен ғой кәдімгідей ежа. Бар ма? Жат, не бар ма? МВК дверь бар. Так, телепорт, город. Кеттім, телепорт, город жасақ бәтейін да, бір барып, сияқ барып, керек заттарымызды алып бәтейін. Жақсы, үйдің алдына камера ұсына өтетеміз ғой. Мә, ема, 1250 тұрады бір кейін. 1250 ПВО. Алло. Ема, үші жетпіспейсіз контрап. Что? Ема, үші жетпіспейсіз ойлақ бара. Жетті. Яшненько. Неше тұрады екен? Көрек шал. Так, бассейнге франк металла брезент дерева керек. Да, мұнаған ткайн брезент керек. Так, в общем, бассейннің бізге тек біреу жетеді, да? Үлкен ғой ол деген. Да? Үлкен, так, давайте бір бассейн скрафт еттік. Мынандайдан, так, давайте онда бірінші мынадан қызылдан. И сосын, мынандайдан біреу, и сосын сарыдан біреу. Орындықтардан, ну, екеуі бар, үйде бір тағы біреуі бар. И сосын мынандайлардан скрафтик енді осында орындықтардан кішкене яркий түрлерінен скрафтик ішімізге көрініп тұратындай да мынау сосын зат мынандай типа походу жерге қоятын зат ау деймін ё-моё мынау әдемі цветтер екен прикиньте вау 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 мынау да әдемі цвет бізге слот жете ма екен әйтеуір мәссаған уже слот жетпей жатыр ей мыналардың бәрін бірінші қойып қайту керек екен так бассейн Ема, анау гигант қолынау дегене. Ема. Ема, анау сияма, е? Мұнаққа... Е, прикиньте, мұнаққа симайтын сияқты, нау, е? Леон? Онда... Анай түсіндіріп тұрмын, үлкен болу керек анау. Так... Опа, опа! Так, оп... Оп... Міне. Идеально ойлады қазір. Опана. Ё-моё, мынаның ішінде су толтырамыз қазір. Просто кәм. Е-мам, но кәм. Еме, пляжда жүрген сияқтым, как будто бар ғой кәм. Үй деген бар ғой, шикарный болды ғой. Комментарияға жазсаң, әлде де қазір үлкейтеміз, мынаның ішінде су толтырамыз қазір. Қалашын лақтыртсаш жерге жытыраймай. Тоф, Леон. Крутой. Қырынбайсың ба? Ё-моё. Загар ғой просто, Леон. Так, надан осыдан былай и надан былай ғой қалай кетті. Мына кішкене жақындату керек екен, ё-моё. Қазір кәңкіме алына ма? О, алынады екен. Так, опа міне. Туу, шеді мұны шеді деп мынаны айт. Ана екен, дәйт қатындар оған ол солай сияқты жатырық қой кәдімгі дейін. Опа, опа. Нау, кішкентай балдардың бассейні. Біздің бірешкілердің бассейні болатын ол. Күріктардан қабарал, шоколадныйлар кетті. Кел отыршынан үстіне.
отстанға орал, отстанға орал. Нандай орзасын үлен. Артыңды қара. Ай, кеттік. Кеттік, давай. Давай, дүгдік. Кеттік. Ай, жүрі сатшы. Кәмгідей, W мен кәдімгідей. Мені жүрмек. А, қолдан алу керек. Ема, нанғары кәм. Нанғары мен жүрген сұрыққан. Ема. Қайс. Шы. Экам, жестко жүрген сұрма. Ема, Пай. Нағыз кәдімгі. Жаз ғып, пляж ғып, просто нағыз. Су толтырып атырмын ішіне. Мыңнан толтырып алайық. Все, сразу болтаймыз енді. Қолда деген, мынандай атысатын круг мынаның ішінде. А че, менің кругым қайда, менің единорогым қайда? Так, Леон, жди меня. Кеттік ал. Атсамызды. Ема, ха-ха, ровно деген, просто идеально, ой, ема. Жестко просто. Айс, хорошо. Ема, нагар, карамай. Раз тағы ең әдемі, ең идеальный обновление десем болат бұны. Барымша сендерге өзімнің кәм көргім келген затты, стигім келген затты көрсеттім деген ойдамын. Конечно же, сендерге ұнат деген ойдамын. Барлығын істеген шығармын. Енді алдағы уақытта бізді рейдтер күтіп тұр. Конечно же, атыстар күтіп тұр. Ол болмай тұрып, мен бір-екі машина өзімнің гаражыма жинағым келді. Сол үшін машина іздеуге кеттік. Так, кеттік онда бәрін жүндеп-жүндеп тұрсақ. Ну кам, нормально кам. Трансформейшн, кам. Цветом гора сапсару поставил-то, прикинь. О-о-о-о. Жёстко жит новый автобус, дыро. Ёлка-тру, прикинь, ёлка-тру. Кажих-то? А, е. Так. Врачка, есть-то шёрт, гараж не есть-то шёрт, газер. Так, опа, мангазолайн нам всё, мангазолайн. О, мэнда. Найс. А шёрт энда? Ах, заттар, запчастер пострадать етіпті, ема. Мынау енді айрады. Нанғыра, ойбай. Нанғыра. Айра еттіп мынау деген. Берса мынау мен деген, рейд жасаймыз мынау мен жүріп ап. Эй, қызалып келатыр, көләңкі. Бип. Аш есікті. Келін келді. Ема, дискілерің арашыншы. Келді ой. Бердім біреуге. Жос көрдім ана. Мен де жос көрдім. Басына бермедім ғой. Бағой жүрмін мен, прикинь. Маған да басыма өтіп тұрады, келеді аналарға айтадым. Походу шошып кетті ау деймін. Одан кейін чата келген жоқ, көп тұрмен былай ұшып жүргенімізде бір екі үйді көрдік. Енді рейдпен айналысу керек. Сол екеуге не жасап тастаймыз? Онлайн болмаса жақсы болар еді. Мә, лестницалар болған не? Онда чисто мына надан жарсақ лутовой шығар ма? Бір этаж ғой да? Так, үстіне лутовой жоқ, но фундамент. Я бір этаж екен, давай онда сразу сишкімен осыдан жартсайын. 6 сишкі бар менде, үшім. Осы шеттен давай. Разырнаме давить етіп сау керек. Неше қалды? 75. Все, идеально. Так, о, бірден көрініп отыр. Печкілер. Лутовой. Мен оны ичка. Нычка? А, нычка сапырды там. Ема, есіктерің қарас сене. Открытый. Еба, рейд саған. Мұнау рейд жасаған не? Бәсі не, қотысы не кейін на есік? Қараңшы. Осы тұрстап, қарамағанның кесірінен. Е, ничего. Мына жақта да тағы да бір үй бар еді, соны қарастыр жүрек кеттік. Яре, сол үйде бірдеңе бар. What the fuck? Ебу. Откуда? Читер. Ой, отспа. А, ясно. Блин, на жақта тұрған үй деген, науда да рейдетілген екен, а.
Тезірік, тезірік, город NPC-ге тезірік. Гоу, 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 жүгір, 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 жүгір. Город NPC-ге жүгір. Безопасность, безопасность. Давай, давай, давай. Алар, атса мүмкін мені. Уф, ема. Алар, аталмайды. Найс. Ема, прикинь, жағып. Бізді антирейдет кеткен адамдар бар ғой. Біздің коптерді алып, мені іздеп жүр. Тапты ақырды. Бірақ город, неге, городқа кіріп жетістім. Ё-моё. Ничего, ондай неудачный моменттер болып тұрады любой адамда. Мен аналардан былай-былай қашып жүргенімде Леон басқа жақтан спаун жетілді. Сразу өлгеннен кейін. Сол жақтан бір үйді тауып алдым. Бір этаждық, но до конца не достроен. Соны рейдеп тастайық іштедік. Так. Қазір мен алдың ба? Мхм. Мына қазы кең ба? Өзім давить етіп отырамын ғой. Жаймен раздырнаймен. Так, мына үйдің үсті не достроен, да? Есіктен тек мамалап тастасақ па мына үйді? Болды, кеттік. Так, мына қапталдары чё-то. Опа, ар жақтары. Менің ойымша лутовой мынаяқтан да сияқты. Мынау просто верстак, мәссаған. Бірінші верстак дейді, прикинь. Бомж братишканы рейд етіп отыр ғой бізге. Ойладың кем деп деймін. Шкаф мне хташар. Опа, сундук таптын. Луттар асен, мэ, саған болатыр луттар деген Леон. Йо-майо, окуп, окуп, молодой ген. Оу, ген. Йо-майо, как тебе, жёстк ма? Жёсткий, да, луттар, да, просто. Шкафың шо? Мэ, шкафының шыңара. Қара, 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 қара. Қара жоска, да? Ема, ме ойлады ме, мұна олдар деген кәдің бірей бом шығар деп. Не-не-не-не-не. Мә, компоненттерді қарасын. Йо-майо! Мұна оғы мұны адамды менсін бесен. Мұна оғы адамды менсін бесен. Йо-майо! Ема, наны көрдің бе? Қайс, қайс? Наны көрдің бе, наны? Мұна оқып құрсын алыналарды, кетек, алыналарды. Компоненттер бәрін жина. Кеттік, Леон, тық бәрін, қалтаңа тық. Все, идеальны бәрі. Застройить тұйым, зенді кассет, редблок бұтсын и домой. Үйіміз әйтеуір не рейжыны, үйіміз тірекен. Ресурстар жаймен, жаймен, жаймен толып отыр енді, не де болса. Мына жақта балқымаған ресурстар бар, соның үстіне бар балқыт бастайын. Қайықта жүр. Өлтіп тұрды ма сені? Иә. Қандай жерде? Так, қандай кустан кіріп кетті екен бұл мал, а? Мына малың бар ғой, тесіктерден атып жүр. Біздің тым жақсы. Отелімізге келіп жүрген іс, ё-моё. Бұдан да келіп суға түсіп кетпей ме екен, а? Жүр, үйдің сыртына забордан шайықта көтіне еріп тіксі, жүр, шықшы. Атын жаттап алайын, осы жақын жерде тұратын болса үйіне тіпті керек. Опа, нәқ ашық қой. Ішінде жүр ма? Күте тұрғым, мен аржағынан кірем, аржағынан кірем, үйдің ішінен кірем қазір. Жо-жо-жоқ, біздің бассейнің қасында. Ауайлай-ауайлай, бассейнің қасында. Бердім, бассейнің артында. Нок-нок. Біз негізі үлкен экскаватордың қасында тұрамыз. Жаңағы шпионды өлтіріп, жаңа біздің үйге кіріп кеткен шпионды өлтіріп тастағаннан кейін, Леон экскаваторға келген адамдарды көріп қалды коптермен. Олардың қолдарында калаштар и болтовка и үстінде топсет болды. И еще арттарында базука көріп қалды. Оларды обязательно өлтіру керек. Біреуінде элка, в общем, біреуінде болтовка. Екеуі қазір NPC ботларды өлтіріп жатыр. Менде үшін элка бар, если антирад болатын болса. Опа, алдымда біреу жүгіріп жүр ме? Біз көрген сияқты менің ойымша. Көрді, көрді. Жос көрдім ана Амбарокам, жос көрдім. Мына алдымызда күн, ё-моё. Мен маған жос көріп тұр. Бұрын құлаттым, походу. Басына ектеч көрдім. Окей, окей. Құлады, походу. Алдымызда біреу. Бізге против ойнап отыр. Үш кетіп бердім біреуге. Үш кетіп бердім, үш кетіп бердім. You dead, что ли? Біреу кетті. Емана, ракетамен атып жүр, прикинь. Анау менің артымнан қолап келе жатыр. Ананы мен нокшит тұрдым, до конца өлтірген жоқпын. Тірілтіп отыр анау өзіміз. Анау өзің кім тірілтіп отыр, тиха. Қалды, өліп қалды.
Точно? Жаңа өліп қалды ана досы, я. Килл совет. Ай-ай-ай, өліп атыр, өліп атыр. Онда осы жақын жерлерде. Алдымызда. Жос көрдім. Пушым. Нокну. Өлтірдім, өлтірдім, өлтірдім. Эй. Өлтірдім. Ема сишка ракета мыналарды. Вот. Мен топ сеттік ел, топ сеттік ел. Ананың трупын ұлтай сетем қазір. Ракета мыналарды. Мыналар сонда не, рейттен келген ба не? Опана, как раз. Ема, как раз ракеталар жетпей атырады бізге қарады. Ой, сау олғыр, братчиклер. Мен труп. Ишкен бір алмайды ма? Сұтмен, білесін сәне. Оо, танк жарды, Леон. Жабы жаңа танк жарды. Кеттік. Так, өшін проверка. Білмейм, әлде де жану атыр, но бірақ өшіп атқан сияқты, но деген бар о. Адамдар жүрген сияқты әлде де. Нағапталынан бар о, айналып көрейін. Ешік. А, ешік тұр, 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 ешік бар екен. Найс. Адам жүр. Граникпен бір екен. Топсетпен, бірақ андай не фул топсет. Граникпен жүр өшім. Басына бердім. Маған жос күзі жүрмейті батыр. Ана басына берген адам. Ішінде тұлып қалды, на екеу. Мені күрутет етіп. Айналып кету мүмкін. Так, мұнаны қазір. Ну граникпен атып отыр маған. Ух, ё-моё. Басқа позиция алу керек екен. Даларды бұнда. Шестап, элкамен құлату керек болды ау, а? На-на, тури. Бердім басына тағы да. Білмейм, құлады ма, құлаған жоқ па? Танкы жоқ құлып көтті. Бірақ қыпсы азғалып танаң деген. Бәлін. Танкының артында еті жап жаңа. Танкы жарған, танкы жарғанның артында. Ма, артына аты отыр. Мынаны өлтіру керек, танкы лутасеткен адам не алдымызда ол. Походу, хом кетіп қалды. Арттан ататқанды өлтіру керек еле. Осы моменттен бастап білдік, олар үйлеріне хом жасап кеткенін. По-моему, танкіден жақсы ат шыққан сияқты он. Соған қарағанда қашып кеткен, не қарағанда. Но нормально, өлтіру жетіспей алдық. Енді алда нефтеушка. Так, біздің видеонаблюдениеден қарау жүрейік енді. Қазір үлкен нефтеушкада адам бар ма екен, жоқ па екен дегендей. Ана жаққа координаттар жазың. Так, что там, нефтеушканың бәрі жазылды да, походу, да? Көрейік ал енді. Так, ага, үлкен нефтеушканың үстінде адамдар жоқ и ботларының бәрі дайын, да? Кішкентай ботлар, айтпақшы үлкен ботлар жоқ қой. Ааа, иә, бәрі нормально екен. Бәрі нормально екен. Барлық камерасының бәрінің камерасын қосып алған соң ғой. Все, идеально, бәрі чиста екен. Енді коптерімізге отырайық та кеттік үлкен нефтеушканы чистетіп қайтайық. Фрифайер мен кіресің ғо. Ішінде ма? Ішінде ма? Уақ, не істе жүр? Қайдан ам? Қаяққа кетіп қол? Біз үлкен нефтеушкаға келген кезде на жақта мана шинок тұрды ғо? Тұрды ғо, е? Е, біз кеткен кезде шинок тұрды ғо үстінде. Бақ маңында. Білмейм, чөта нефтеушка не повезло, и танкында ал алмадық, чөта жолымыз олмай кетті ғо. Чөта вышка мұна? Бұрлет біз осындай, осындай өшкіға рейт жасадық бұрлет. Әдемі оқып болып кәрін бірей. Мәс саған, мәс саған. Бірақ... Есіппен кетсен ғатты. Осы үйдер өйдетік бірекші, мен өмші құрпыны лау үйсеқті. Оп, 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 оп. Так, паражына күй өп қалмасын, тек самы главны. Но бірақ сонда да өзім рейт жасап көрейін ал. На, разырмай тастадым саған. Так, давай. Оқытап жаймен оқытай бер, мен жаймен бі жарай берейін. Аға қашыск, үйе, кодлок, кодлок жоқ. Мәс саған, мәс саған, чөзі. Темірес, темірес. Да бұлай тұр жарайын. О, ше мағану, тағы неше еті ашты тасына. Нағара, нағара, нағара. Ой, тасына, айттым, ұшқа, үйе машығары. Ема, қайс? Ой, ема, ағаш, ема, как раз, ағаш керек еді.
Так, она витига. Так, надо никуин скрафтить, пенди, как раз металл варит касында. Ничего, болт трат, онда ханның да қызын да олған деймі. Алда әлі жоски окоптар өресіндер. Тұр, мұна үйді қарап кетек. Мүмкін. А, еман ол. Ойында олмайсын ол, әй айттым. А, жоқ. Рейтсіп өткен мұнан бұл. Жасаман, дұрыс соқтыры жетпеген просто скалан. Давай кетті. Но, брат, сонда да жасау жүрек, үйде ракета құдайға шүкір жақсы. Так, Тұр. 50 мың металл, застрой. Застроим. Так. Сен нәнің ішінде 270 экспа екен, көрдің бе? 270 экспа, 1000 МВК, 14 мың, еші 22 мың, неплавленный. Как раз топливо жетпей атырды бізге үйге бар ғо. Еманы, однозначно. Манағы үлкен үйге рейд етті қо, мана жектер білесіндер ма, аржаққа. Сол рейдті окупать етті сады ғо кәм, 100%-ный. Просто идеально. На енді бәрі заттарды алып ал, как раз витрина. Опана. Да, бәрін алып ал. О, нақта деген зат бар екене. Давай, мені, кет. Да, братчика, отыр. Менің өмше нормальный оқу жасаған сияқтымыз манағы рейттен кейін. Енді әр рейттен жолымыз болатқаннан кейін обязательно рейтті жалғастыра беру керек. Екі коптерімізге отырдық та жаймен үй іздедік. Металл. Мынау нормальный сияқты менің өмше. Мен уже үлкен үйлерді рейдет бар, уже шаршадым, шыны керек бар. Одан да кәм осындай бір кішкентай үйлерді рейд етіп, манандай окупқа шыға берген не жетсін кәдімгідей. Так, онда мен үйге сетқом жасап кетейін, үйден жаталып кетейін. Кеттік. Подверем болса, подверем онда. Мынада енді есік көп деген ойдамын, но бірақ сонда да подверем кету всегда окуп болады. Ема, МВК есік. Тиха. Онлайн. Ана лутын перетаскать ету мүмкін. Ай, хорош. Турельсін түші. Долбить ете верем, пока что долбить ете верем. Давай, делай. Аталмайды. Ай, хорош. 15 мың сера? Найс. Өзіңде. На 15 мың сера мен келіскісі келеген боп тұрға, далаға шығайын деп тұрға, сен отсын ба? Опа. Хорош. Хорош. Чисто лута ойындамыз. Жен шверсак. Шкаф нужен, шкаф нужен. Металл бар ма? Металл? Өзімде шар металл. Металл, есқой. Кетсін. Сындыр онда. Сө, кір. Мен постелькісін сындырам нам. Ажақтарға проем қойу керек, қазір бейсі рейдблок біткеннен кейін. Ооо, как раз миллион топсеттер, ё-майо. Миллион оружия просто. Ё-майо, манадан бізге керек топсеттердің барлығы. Аны, мен шыққан зиятқа салатым, шкафқа. Шкафы салым. Ага. А? Не бар? Ема, нақтарынан. Қайс, кішкентай ешіктер дарамап. Пулик! О май, герек бұл. Қайс. Базары нет. Мынау ала деген. Е, нормальный окуп. Ема, мына монетаны қара сене. Так, онда мен рюкзагымды алайын да ішіне самый важный заттар салайын. Жоқ, анау шы. Анау ремуф шы саватыр. Анау ремуф шы сау жы жап жаңа салған болып тұр ғой үйді. Так, онда важын заттарды алайықта сыздайық нәқтін. Все, болды, пули қалдық, самый главный пули қалдық. Идеальный, ё-майо, миллион лутпен кәм окупной ол дейінді, мынау да кәдімгірей. Ешіктер деген кәдімгірей толды, прикин. Мынаның астында бұйырса рейд жасайтын заттар бар, әлі қолда заттар бар. В общем, и бұйырса екінші жаққа лутовой жасаймыз. Но бірақ үйде уже миллион лут деген просто. Енді жолымыз жүріп баратқан сияқты. Әдемі окоптар кетіп жатыр. Ресурсымыздың барлығына шешкімен ракета жасап, манағы көрсетпеткен скаладағы үйге рейд жасайық дедік. Үстінде үйлер қалай жалпы? Мына жақтарының ішіне бүйтіп кіруге болады екен.
Мына жерлер тесік. Опа, қара. Опа, на, металл таптым мен, металл таптым, қара. Бірге, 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 бірге. И мына осы бұрыштан тұрда түгіне астың қара. Ана жерде металл тұр әне. Көрдің бе? Осыдан жара беріп, сол металл сол походу бутовой сияқты. Онда үйден ракеталар толтырып алып келіп, осыдан мамалатып жара береміз ау деймін, походу ракета сплэшпен тиеді ғой, не дегенмен. Самое главное, үйінде онлайн болмаса болды дей. Басқалары не интересует. Мен өшім скаланың үстінде болам. Мына жерде енді мен рейд жасамаймын. Леонның өзі бақыт жетеді. Менде пулик қой просто. Опа, на. Жара бер, надан, надан, жара бер. Нан, жара бер, нан, жара бер, нан, жара бер. Ага. Сол металға қарата төрт сешкіл ақтыр жүр. Жаймен кәм аккуратно. Сол шеттегі металға. Дік. Найс. Чё там? Аржа металл шар? Аржанда тағым металл. Ага, ага. Аржа қарата жара беру керек сияқты, менің ойымша. Лутовой сияқты сияқты чё там. Берғараған металл. Давай, жара берші онда ракетамен тек. Так, бізде қараңдар, если мына жақтан мынау проход болатын болса, мынадан кіретін болса, мынадан былай-былай-былай-былай осыдан тіпті кетеді ғой, яғни мына скала олар защищать етеді не? Скаланың ортасында ол проход бар. Сол проходтың ортасынан олар лутовойын осындай қылып салады и жан жақтарын полностью буфер қылып тастаған. Мен үйден бар, тағы да алып кетейін ба заттар, а, ракета? Опа, о, хорош. МВК есік, вот сол МВК есіктен Джеймин ары қарай итере беру керек. Сишкіден лақтыра бер, екі сишкіден, екі сишк. Так, мынадан МВК есік былай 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 былай. Міне тұр ғой лутовой. Міне. Мынадан жарамыз не? Ұрыватың ғой енді сияқты. Сияқтан ұра бер. Найс. Сондай ма? Сразу жүріп кет. Еш шықпай тұр ғой, давай бас. Қара, мен жардым мынаны қарасаң. Кас, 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 кас. Опана. Опа, на, давай, екі өліп. Төрт сен, төрт өлін лақтыр, мен төрт өлін. Кеттім, прикрывайнеге. Ясында тұра бер. Опа, на, походу, аржағы лутовой болу керек ананың деген. Тағы сен апрекен. МВК ма тағы да? Ия. Жару керек, жару керек. Менде екі сишка бар, тағы да екі, сен де лақтыр жүр ме? Мә. Нан лақтыр жүр. Екі сишканы, оп, қағы ол. Ей, братишка, братишка. Идем, шиш, идем. На коптер да я шарал метр мейн. Я он да барерим, жарерю. Давай, жемин тартлы. Аржағы лутовой деген ойдамын енді. Промни. Найс. Шкафтан шықтық. Идеально. Лесенсан қоямыз. Шкаф, лутовой. Оооо. Нормально так, нормально, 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 нормально. Так, нам сындыртсай. Мешат етіп тұр мынау деген. Лутовойына қарата кіруге. Идеально. Мына қапталдарында ящик. Ага. Опана. Опана. Нормально так. Ее, мам, мынау деген походу бір жақсы атысатын бала деймін, походу соған қарағанда. Миллион оружие, миллион заттар бар. Пока ракета оқтап қояйық, есе че. Антирейдерлер келіп жатса дефицит етін. Но енді мына үйдің лутовой ондай қатты үлкен емес, мына қапталдары жабық, үшінші верстак бар. Но сера енді жаңа тратить еткенімізден окупать еткен жоқпыз енді. Но бірақ үй деген нормальный екен енді. Әйтеуір самый главный лутын таптық қой. Самый главный лутын таптық қой. Оке атқан сен ба? О. Иә. Енді смело жүріп тек тасу керек қой. Так, онда Леон, важный заттарды ал. Компоненттер аз екен бірақ мынау алады. Важный ресурстарды, броня, киімдерді алып ал да и все. Кете берсек болады. Мына үйден деген нормальный заттар алдық десек болады енді. Рейд жасап, окопқа беріліп кеткеннен кейін даже кішкентай кибеттілерге дейін қалдырған жоқпыз. Міне дәл осындай бір кибеткіні рейд еттік. Ішінде деген өздерің көріп тұрғандарыңыздай луттар. Но 4-5 ракетаға даже окоп десем болады. Но кибеттілер всегда окопнай. Так, мәс саған үшінші версақтан ішінде. Писюн фуры. Фюри рас дейді ғой. Ааа. Мына фюридің китін алып алғанда походу ұйықтап қалған ғой. Ема, 4 ракета. Просто 4 ракетаның ішінен шыққан зат мынау деген. Е-мое.
Так, жаңағы жасағанымыз енді ең соңғы рейдіміз десек болады. Үйде деген екі сапля бар. Скраптарды өздерің көріп тұрсыңдар, енді неше миллион скрап шығарғанымызды. Мынау деген компоненттер өздерің көріп тұрғандарыңыздай, а мынаяқта деген чисто кам, енді өздерің көріп тұрсыңдар, бәрін сендерге әбесіне айтпай қояйын. Осы қаланы қарап жүретін патрульный вертолет негізі соң кезде қатты іш жағып жүр. Дәм болсын тезетін болған. Бір екі рет шапалағын сату керек болып тұр. Келе тұр ма? Атай, оғың бәрін тигізер. Самый главный, өліп қалмай, мен оқытап отырым қазір. Айыртсайым қанан деген. Қаш, мен оқытап отырым просто. Ох, ё-май-ё. Нан үшін кіш, зданияңызды. Емделі отырым мен. Мен де емделі отырым. Жос көрдім ана малға. Жос көлтіртті де. Үйден ка, оғалып білімді тапа берем саған. Так, медициналы олайық. Все, сбивайте темыз натуре. Он жеватыр. Опа, қыпсалт ана, қара қыпсаз қалып. Жерге түсіп жатыр. Салып. Сгорел. Жардым мен, прикинь. А? Жардым. Бәрі 18 секунд менде деген. Бірге. Қара-қара ешік тұра. Мәнің ішінде вообще говно. Айма, говно. Просто говно ежі. Ойма, құдай сақтасын. И менде қазір 3 сапля бар. Аирдроп, давайте шақыртсайық. Да, пока что полный МВК болды, үй деген аирдропты шақырылып отыр. Мәссаған, менің ойымша енді 10,000 лайк заслуживающий видео шықты деген ойдамын енді сендер. Аямай басат шарсындар лайктарыңды. Енді смело жүріп киіміздің барлығын шешіп тастап, шомылып жүргенге не жетсін, а? Пай. Үстіп жатып алып, енді аирдропты күтіп жатайық енді. 3 аирдропымыз келеді қазір біздің. Көрейік ал аирдроптың шу. Ең бірінші рет маған аирдроптың ішіне кәдімгі сишка түскен ғой, прикинь. Мәссаған, қалғандар енді говно. Екінші сишка. Так, мәссаған, револьвер тағы турел. Енді бұның барлығын енді неше сағаттан бері ойнап, барлығын өзіміздің еңбегімізбен істедік енді. Сендерден кәм атпор лайк күтем. Давайте.